Saltando entre los árboles y comiendo todo aquello que le dan, una tropa de monos verdes se ha instalado en un aparcamiento de Dania Beach en el sur de Florida. Son sin duda celebridades locales y los primates más consentidos de este estado de Estados Unidos tan riguroso en la eliminación o captura de especies no nativas o invasoras, un calificativo que supone un agravio a esta colonia de monos sociables e inteligentes que nunca se han mostrado agresivos con los humanos. Desde finales de la década de 1940, después de que una docena de monos verdes traídos de África escapara de una granja para chimpancés ya clausurada, estos pequeños monos de rostro negro y pelaje gris han vagado libres por una zona de manglares en las inmediaciones del aeropuerto de Fort Lauderdale, al norte de Miami. Hoy unos 40 simios descendientes de aquellos escapados de un criadero pueblan en cuatro grupos una zona de 600 hectáreas donde se han adaptado como si fuese el hábitat original africano. Han hecho de su reino de este cerrado territorio pantanoso de manglares y densa vegetación algo que no les impide bajar de los árboles a socializar con los humanos. La científica Deborah Williams, profesora de ciencias de la Universidad Lynn, considera injusto tachar de invasiva a esta colonia de monos, como hace la Comisión de Conservación de Pesca y Vida Silvestre de Florida. Asegura que no son invasivos, son no nativos. La diferencia entre los dos términos es que las especies invasoras se propagan y crecen agresivamente causando daños ecológicos y representan una amenaza para la economía y los seres humanos. Williams confía en lograr el reconocimiento oficial que garantice la supervivencia de esta colonia de monos salvajes en libertad, mientras el clan del estacionamiento mastica feliz su ración de comida indiferente al atronador paso de los aviones que despegan.